Faaux mbong loh, yaac lorz jou. Ih ndorm yie mbuo mingh faaux mbong, aengx liemh jou lorz. Jangv hlo gau, lutv daaih duqv nyei, naaiv lutv daaih loc faaux. Naaiv ninh mbuo mingh. Mbuo jiex mbuo lorz jienv jou faaux wuov, caux jienv saan mbuo daaih naaiv jauv daaih nor gan wuov faaux niaa. Mingh wuov mingh naaiv. Mingh wuov bung, mingh ga'mbaanh nziex mingh wuov bung baac. Mbuo mingh wuov bung, mbuo baeng zaqc faaux nor mbuo faaux bung. Mienh muoz aac, mingh faaux mbong nor cuotv jou oc naaiv. Mbuo buatc nyei saah? Maaih nyei oc jou. Za'gengh jou. Mv deix yie buatc haaix jangx maaih norm jou nor mv baac da'faanh diex mangc gaax oc. Naaiv jou aqv. Naaiv gengh maaih norm jou oc. Faix nyei coqv hoc cuotv. Wuov gaeqv duqv norm daaih mv baac mv deix maaih norm naaiv. Naaiv mienh muoz jou naaiv. Jou cuotv yie naaiv ndiangx-gorn naaiv. Oix nongc nqox-gaeqv aqv. Wuov norm wuov nongc nqox-gaeqv aqv. Norm laah, za'gengh jou. Mangc gaax, njiuv njiuv nyei yie. Duqv norm hnangv nor mangc gaax. Hmuatv jieqv. Jou naaiv mbuo duqv nyanc nyei jou fai mv nyanc yie zorqv daaih mangc gaax oc. Naaiv norm naaiv nzueic gorx, buatc ninh nqorngv jouh nyanc mv baac jouh sin mv zeiz jouh nyanc aengx zuangx jienv. Dongh wuov ndo wuov nyaaix nyaaix wuov nyungc. Faaux mbong mienh mv baac mingh mv cuotv luonh ih ndorm, weic zuqc oix zuqc mangc jou. Mangc mangc yaac buatc norm liuz yaac jienh, mangc gauh yaac m'zing morng yaac mv buatc. Maaih mienh gaeqv duqv jou nyei. Wuov dauh naaic ninh gauh nqa'haav gauh go naaic, ninh gauh lorz jou henv. Ninh gauh oix lorz jou naaic ninh mv haih daaih. Mangc gaax ninh ziouc mbuoqc doix doix nyei wuov. Faaux gorngv cuotv ndiangx-lomc mi'aqv loh. Buatc mbong loh. Faaux beqv nyei hei hei deix. Meih yaac daaih. Mbuo mv ndongc yie mbuo faaux lauh ni, yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo daaih nduoh doic mingh mbong. Ih hnoi aeqv, faaux zorng mv baac faaux zorng yuonh. Mangc yaac maiv ndongc haaix. Maiv ndongc haaix juiz mv baac yaac faaux hlang gorx. Naaiv ndau feix muoc mbuo youz mbuo caux jienv mbuo faaux mborng faaux taux naaiv liuz mbuo gorngv, Waac, yie mbuo nyei biauv youz ndiev waac nor, ninh mbuo gorngv. Jangx jauv faaux yie mbuo biauv-mbenc maengx. Naaiv mangc daaih ndongc naaiv faatv mv baac faaux naaic daaih ga'sie lauh gorngv se daaih taux naaiv oc. Baac taux naaiv hitv norm kuonx, hitv norm kuonx liuz daaih, daaih maaih aengx mingh. Gorngv faaux zorng, faaux zorng daaih yietc nyungc mangc mv buatc oc. Ih hnoi mouc beu beu ndipc nzengc mi'aqv, mv hitv. Naaiv faaux taux wuov bienx tin gulauh mi'aqv. Yaac mv gaengh nangc faaux gu'nguaaic ziqc mouc, yie wuov mouc mbu'ndongx qangx aqv. Mv gaengh nangc taux dien jiem laanh dinc. Deix dangh mangc gaax ninh siou mingh fai yie mbuo yaac aengx faaux gauh hnangv deix fai liuz. Yie mbuo taux loh. Taux yie mbuo taux oix daaih wuov norm dorngx. Sai yie, sai yie oc naaiv yie mbuo gorngv maiv maah. C'est ici qu'on voulait venir. Ça y est, on est arrivé. On n'est pas seul, hein, on est des amis. C'est dommage, aujourd'hui, il n'y a pas de soleil, hein. Voilà. On est arrivé, bébé. On a vu avant toi. Naaiv ih zanc norm ziangh hoc naaiv maaih 2018 mét. Naaiv 2018 mét. Wuov, daaih nyanc haaix zaang, nyanc haaix zaang caux jienv zuih naaiv. Yie mbuo nyanc orv naaiv. Nqa'haav jiex zuih naaiv naaiv. Aengx caux nyanc njuov ndaauv. Ndaauv. Daaih youz mbuo hopv diuv loh. Hnaangx longc naaiv zinh norm beu daaih. Yie mbuo gengh hopv diuv oc naaiv. Wuov naaiv, naaiv corc zuqc wuov nyanc liuz henv wuov nyungc jiex aqv. Mbuo hiuv aqv, haaix nor yie mbuo ziouc faaux mbong henv aqv. Yie mv henv haic, nyanc liuz kaav henv aqv. Janx jiex oix nyungc nor, nyungc jiex wuov, janx jiex wuov. Se gaax. Mangc gaax. Mangc gaax naaic, haaix nyungc ga'naaiv? Diuh gorngv bueix jienv naaiv naaiv. Faaux mbong mienh. Mangc gaax. Youc nyanc jai, youc nyanc cengx zoux dungz orv mborqv daaih. Youc nyanc hnangv zaangh, nyanc hnangv zaangh jieqv. Aengx longc norm ziuh norm beu daaih. Mv baac faaux gorx mbong ga'sie haaix norm om jienv duqv mangc qiex jiez daic. Mv buatc go. Baac cingx deix maengx wuov deix mbuo buatc deix lorqc. Yie mbuo taux norm dorngx liuz mangc haaix ndau yaac mv buatc. Liuz yie mbuo nzuonx naaiv oc naaiv. Ziux wuov naaic faam-bung feix loc naaic ninh njiec wuov ndiev kaam nzengc liuz aqv. Fai naaiv daaih ninh buatc liuz aqv. Buatc nzengc wuov ndiev nzuonx nor nor. Mv baac naaiv yie aaux ndiev mangc mv buatc. Wuov deix mienh mingh nzengc mi'aqv loh. Cov ndiev mouc gu'nyuoz mi'aqv, mangc liuz mbuo mv buatc yie ganh yie naaiv hnangv. Faaux mbong mienh njiec loh. Yietc dauh gaeqv duqv yietc mbuoqc jou hnengx jienv njiec. Mbong mienh njiec loh, njiec gaeqv duqv deix jou bli blo nyei. Mbu'jorngx daaih buangv mingh caux njiec zuqc hnengx jienv wuov. Ndiev naaiv ndongc naaic camv se daaih ndongc naaic donx maaih hniev daaih.